Guna menaken PJJ-ta, mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu Tuhan, berngi enda igejapken kami lias ras perkuah atendu. Janah ate kami ngorati katandu i bas kebaktin PJJ kami, Tuhan si mereken kepentaren nandangi kami kerinana. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi renungen i bas PJJ-ta berngi enda ibuat i bas Kitab Imamat, bindu 1 ayat 1 seh 3. Imamat 1 ayat 1 seh 3, bagenda Kata Dibata. Ilebuh Tuhan Musa i bas Kemah Perjumpan nari, jenari iberekenNa aturen-aturen si tersena enda, gelah ipatuhi kalak Israel sanga ia mpersembahken persembahenna. Ise atena mpersembahken asuh-asuhen banci ipersembahkenna lembu biri-biri ntah pe kambingna. Adi atena lembu ipersembahkenna jadi sada persembahen tutungen, arus ipersembahkenna jenggi lembu si mejilena kal. Lembu e arus ipersembahkenna i bas dalan bengket ku bas Kemah Perjumpan, gelah ialoken Tuhan ia. Seh i jenda pengogen Kata Dibata. Syalom man banta kerina. Mejuah-juah perpulungen GBKP Runggun Indrapura. Salam sehat. Puji Tuhan, berngi sendah PJJ-ta la bagi biasa. Ketik kami bahan, tapi sekalenda rah rekaman video isehken kami renungen PJJ-ta. Amin gia PJJ-ta tetap denga silakoken i bas jabuta masing-masing, erkiteken situasi pandemi COVID-19. Tapi enda labo ngkurangi kiniamatenta man Tuhan Dibata. Perpulungen si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus, tema PJJ-ta berngi enda nina, arus mpersembahken si mejilena, arus mpersembahken si mejilena. Perpulungen si ikelengi Tuhan, salah sada tanggung jawabta selaku kita kalak si erkiniteken, si enggo ngaloken keselamaten si rehna i bas Tuhan Dibata nari, emkap ersembah man Tuhan. Ersembah man Tuhan. Jadi bentuk-bentuk ersembah man Tuhan enda secara umum banci bagi kami dalam dua bentuk. Emkap ersembah man Tuhan secara komunal ataupun kelompok, ataupun bersama-sama. Enda umpamana si megati bahan kita bagi kebaktian Minggu, kebaktian PJJ, amin sekalenda silakoken bas rumah-rumahta denga. Biasa kebaktian Minggu silakoken bas gereja, tapi erkiteken situasi maka ilakoken bas tengah-tengah jabuta. Bage pe kebaktian PJJ, PA-PA kategorial, tah pe PA lapangan, retret ras debanna, enda bentuk ersembah man Tuhan secara komunal, secara bersama. Si peduaken, ersembah man Tuhan enda banci ka ilakoken secara individual, ya, individu sendiri, pribadi. Enda biasana ipake istilah saat teduh, ya, di secara pribadi. Banci ilakoken i bas erpagi-pagi, medak kita, maka ertoto kita, ngoge pustaka. Banci ka silakoken mekta nandangi tunduh, je kita ertoto, ngoge Kata Dibata, ya, makana enda ikataken sebagai pribadi, personal, ataupun keluarga. Enda bentuk-bentuk ersembah man Tuhan Dibata. Janah perpulungen si ikelengi Tuhan, duana enda cukup penting harus silakoken, baik secara komunal, bage pe secara individual. Enda harus kita ngelakokenca, sebab enda tanggung jawabta bagi ning kami ndai, ersembah man Tuhan. Janah perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, i bas kita ersembah man Tuhan arah kebaktin-kebaktin bagi si kataken kami ndai, ya. Lit kam enda wujud, ya, nyata i bas kita ersembah man Tuhan enda. Emkap arah kita nehken persembahenta man Tuhan. Ya. Jadi, nehken persembahan man Tuhan enda adalah bentuk syukur, ucapan syukur kita, ya, kepada Tuhan. Buah kinitekenta si isehken kita nandangi Tuhan. Jadi, adi erlajar kita arah Kitab Imamat 1 ayat 1 seh 3 si ioge kita ndai, Dibata enggo nehken aturan i bas nehken persembahen nandangi bangsa Israel erkelangken Musa bagi si ioge kita ndai. Makana ikataken Dibata man Musa nandangi bangsa Israel, "Adi atendu nehken persembahen man bangku, arus iberekenndu persembahenndu dalam bentuk biri-biri, lembu, ntah pe kambing. Makana adi isehkenndu pe lembu, ntah pe kambing atau biri-biri enda, arus si persembahkenndu e adalah persembahen si mejilena, si mehulina." Ya, jadi, ate Dibata ngatakenca bahwa bentuk persembahan itu bukan berbicara tentang materi, ya, bukan tentang seberapa banyak yang mau dikasih, tapi persembahan e ngerana soal kualitas, ya, kualitas. E makana nina temata pe ndai arus mpersembahken si mejilena. Ya, jadi bukan soal berapa banyak yang kita beri, tapi soal keriahen ukurta, soal kualitas persembahenta, enda me si paling terutama. Ya, jadi, adi ngerana soal persembahan si terbaik, si mehulina, mungkin si inget ka kisah tentang Kain ras Habel, ya. Uga Kain pe mereken persembahenna man Tuhan, Abel pe nehken persembahenna nandangi Tuhan, ya, tapi erkiteken Kain mereken persembahen e la alu pusuh si ersuruh, si la si terbaik si isehkenna man Tuhan. Tapi Abel persembahan yang terbaik yang dia berikan kepada Tuhan. Seh maka kedungenna persembahan Abel me si ialoken Tuhan. Bage pe mungkin si inget ka kisah tentang kalak bayak bage pe ras diberu balu-balu, ya, janda miskin yang memberikan persembahan ke rumah pertoton. Ya, orang kaya memberi banyak dari kelebihannya, dan janda miskin memberi sedikit dari kekurangan yang dia miliki. Dan akhirnya Yesus berkata bahwa jauh lebih baik persembahan yang diberikan oleh janda miskin tersebut, karena dia memberi dari kekurangan, sementara orang kaya itu memberi dari kelebihannya. Ya, jadi, em si kataken kami ndai, mereken persembahan man Tuhan e bukan soal berapa banyak yang kita beri, tapi soal kualitas, ya, ukur si ersuruh, ukur si meriah, bas kita nehken persembahenta man Tuhan. Makana tek kami man banta kerina perpulungen jadi sada bahan introspeksi, perenungen tole man banta arah perenungenta enda. Uga sedekah enda kita enggo nehken persembahenta man Tuhan. Ya, tentu yakin kami persembahan si terbaik me enda si enggo sehken man Tuhan. Ya, alu ukur si meriah, la ukur si terpaksa atau pe jungut-jungut. Karena Tuhan melihat hati kita ketika kita memberikan persembahan kita kepada Dia. Perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus. Terdauhen pe Paulus nuriken kerna erti ersembah e. Ya, kepeken ersembah ntah pe nehken persembahen man Tuhan e. Ikataken Paulus i bas Roma 12 ayat 1 nina, "O senina-seninangku, nginget perkuati Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku makluk si rukur. Arah kai si ikataken Paulus enda jelas perpulungen si kelengi Tuhan, kepeken i bas kita mereken persembahenta man Tuhan. Sebenarnya yang Tuhan inginkan dari hidup kita, ya, bukan hanya seberapa besar ataupun seberapa banyak bentuk materi yang kita berikan bagi Tuhan. Tapi yang terpenting itu adalah bagaimana kita mau mempersembahkan hidup kita, diri kita sepenuhnya untuk kemuliaan nama Tuhan. Ya. Secara total, ya, baik perbahanenta, baik itu cara bicara kita, apa yang kita ucapkan, apa yang keluar dari mulut kita, apa yang kita pikirkan, apakah itu semua adalah untuk kemuliaan bagi nama Tuhan. Nah, ini yang terpenting, nina Paulus. Bagaimana kita mau memberikan diri kita untuk kemuliaan nama Tuhan. E makana enda pe perlu tole, ya, jadi perenungen man banta perpulungen si kelengi Tuhan. Apakah diri kita sudah kita persembahkan untuk kemuliaan nama Tuhan? Bagaimana pola pikir kita? Bagaimana cara ucapan kita? Bagaimana cara tingkah laku kita? Apakah sudah menggambarkan sebagai orang-orang yang telah menerima penebusan dari Tuhan? Tentu harapan kita sudah, dan ini yang menjadi kerinduan kita melalui perenungan kita pada malam hari ini. Selamat i bas kita nehken persembahan si mehulina man Tuhan, ras persembahan si terbaik itu adalah diri kita yang kita mau persembahkan untuk kemuliaan bagi nama Tuhan. Terpuji Tuhan arah kegeluhenta. Tuhan si masu-masu kita. Amin. Mari ras kita ertoto. Enggo ialoken kami kataNdu i bas berngi enda, Tuhan. Kam si masu-masu kami, segelah ngasup kami ndalankenca i bas kegeluhen kami. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin.